Malumenza nshapita muisambombo. Matuku makesa apita, bumvo bunyi bwa balongi buvulangana. Bene Yuda bavo bakula chena Grek. Kujana bene Yuda bamuditunga. Bavo bambane. Bene ditunga badi balengula bakamba betu. Padibu bababanyina byakuja kudituku. Nanku bapostolo jiku bine babiji. Kusangisha balongi bonso. Kubambilane. Katwene mwakulekela kulongesha mwaku wamvidi mukulu. Bwakubwelekane ni malu ajija to. Nenkubana bitu. Sungula imunka chumwenu bantu balumu luimpa mwanda mutekete. Bajibula ne nyuma wachijila. Kabiji ne meji. Netu bateka kumujimu wewu. Tuwetu netu tungunuke ne mujimu wetu wakutendelela mvidi mukulu ne wakulongesha mwaku wende. Bantu bonso kwanyisha bivapostolo bambe. Usungula bu Stefano. Muntu wadita badivulu. Mula kabiji ne nyuma mwembe. Pamwane Filipe, Procor, Nicanor, Timon, Parmanas, ne Nikola mwena Antioki. Uvo mubwele muchisumbu cha bene Yuda kukavu matuko. Bachishe kubaleje bukuli bapostolo. Abu kutendelela mvide mukulu. Kubatente kabyanza. Mwaku wa mvide mukulu kutanta bikola. Balongi kuvulangana mu Yerusalemu. Batwanga jibabunyi bafo batwadija kuitaba. Mvide mukulu uvomwela Stefano lupembe. Kuveta ibukola bwa kwenze bishima ne malu adikema munkachi mwa bantu. Bantu bakwabo bamunzu bwa kutendelela wa bene Yuda. Uvo bubinyikane mwa bapikula. Kujula Stefano. Bantu abu bafo bene Yuda bamusoku wa Sirene. Ne bamuchimenga cha Alexandria. Kabidi bamubuleba bwa Silisia ne Asia. Kwelangana bompata ne Stefano. Kadika bafo ne bukole bwa kumutuisha. Bwalu Stefano uvo wakula ne meji. Avo imuvete kuri nyuma wa mvidi mukulu. Ubwejila bo bantu bwaba musongwelene. Tujiba mumvo usendeke mosi ne mvija mukulu mene. Kepa vabuba sonsola bakulu ne balongeshi ba mikenji ne bantu bakwabo. Uya buku di Stefano umukwabo. Uya nende kuchivangu chikulu. Ubila bukabidi bantu bavoba mushiminyina mali bambane. Muntu ewu ujamu usendeka nzugu wetu wachijila ni mikenji ya monsi. Tuji bamumvwa wambane Yezu wa Munazareta awu ne upula nzubu wa mvija mukulu. Ne akujumu na kabiji bibijilu bivwa monsa mutushile. Bantu bonso bava sombe munzu bwa chivango bava batangile Stefano talala. Bava mwana mpala wende umweneke buwa mwanjelo wa mvide mukulu.